ay nagpintasen, di pa nagbiag tayo. Napnuan adu aki nagasat, ti sakramento nakaskas daaw. Isagot ni Jesus, salwat tayo. Ay nagsamiten, panagkakatuwa, agtaot ti panagkaykay sa bayay ayab. Ti panakidaya may sa ataraon pagsasangwan. Dayawen ni Jesus ti sakramento, dayawen amin at tao. Dayawen tay a Filipino, ti panagkaykay sa ipatek tayo. Ay nagpintasen, di pa nagbiag tayo. Napnuan adu aki nagasat, ti sakramento nakaskas daaw. Ti sagot ni Jesus, salwat tayo. Ay nagsamiten, panagkakadua, agtaot ti panagkaykay sa bayay ayab. Ti panakidaya may sa ataraon pagsasangwan. Dayawen ni Jesus ti sakramento, dayawen amin at tao. Dayawen tay a Filipino, ti panagkaykay sa ipatek tayo. Dayawen ni Jesus ti sakramento, dayawen amin at tao. Dayawen tay a Filipino, ti panagkaykay sa ipatek tayo.